Azul, ansuf yes-wen, u ansuf yes-kent ɣer srid akini ara d-nawi akkagi tmeddit akini, atta 6 tmeddit, bɣiɣ ad d-qqimeɣ yid-wen akken ad d-nawi ɣef uḥric amenzu, d acu i d-yellan, d uḥric wis sin ara yebdun akka ciṭuḥ, gar terbaɛt n la JSK akked l'AS Soliman. Dihina, di Tabarka, di tmurt n Tunes, match amical, akken teẓram, match amical, deuxième match amical ara texdem dihina terbaɛt n la JSK. Donc, ad d-nawi ɣef uḥric amenzu, d acu i d-yellan, aḥric amenzu, tamezwarut, ifuk s terbeḥ la JSK sin yiswiyen ɣer yiwen, iswiyen i d-yewwi Berkan di dqiqa tis 8, sin ɣer-s yerna-d iswi Buɛali di dqiqa tis 43. D acu kan, tebda temlilit s le but i d-wwin terbaɛt n Soliman. Donc, voilà d acu i nezmer ad t-id-nini. Donc, un but encaissé, deux buts inscrits pour la JSK. Ma tebɣam kan ad d-fkeɣ, yeɛni, la composition n l'équipe, mbeɛd ad wen-tt-id-sekneɣ dakini, bien sûr. I tikkelt tamezwarut, Ḥadid iɣab, donc ur d-yekki ara, même ila deg winnat les joueurs d-convoqués, Bouzidi ur d-yeddi ara, donc d Reḥmani i yuraren ass-akini d gardien. Sin ɣer-s yella Neccaṭ, Geṭṭal, Dris, Suyad, capitaine, Ben Dawed, Buxencuc, Bumecra, Buɛali, Berkan akked Raǧem. D wikini i d-ikecmen. D acu kan, deg uḥric amezwaru déjà, di dqiqa tis 32, ikcem-d Mɛemmri deg umkan n Geṭṭal, sin ɣer-s ikcem-d Ben Zayed akked, deg umkan n Bumecra, Muwaqi deg umkan n Berkan, di dqiqa tis 40. Dqiqa mbeɛd ikcem-d Ayt Ɛetman deg umkan n Dris. Voilà, donc, amek i ifuk uḥric amenzu. Bien sûr, ad neqqim yid-wen deg uḥric wis sin, kul ma yella-d kra, ad d-nawi fell-as. Bien sûr, ur nesɛi ara les images ad tent-id-nesɛeddi, mais quand même, ad neqqim deg-s, ad d-nsawi isallen sya u sya, deg-s ad neqqim yid-wen, ma yella-d kra, les changements, la composition de l'équipe, d wayen nniḍen, ad t-id-nawi akkagi srid. Tanemmirt-nwen, qqimet-d yid-neɣ bac ad nwalit timlilit akini, ar wanda ara tessiweḍ. Donc, mačči am temlilit iɛeddan anda Buzidi yessekcem-d yiwet terbaɛt, umbeɛd deg uḥric wis sin yessekcem-d tarbaɛt nniḍen. Tikkelt akini yettbeddil les joueurs. Ma iwali yiwen, balak ur iwulem ara, neɣ iblisi, neɣ ur neẓri ara exactement acu ɣef ibeddel, imyuraren akini déjà yexdem rebɛa les changements, hein, rebɛa les changements. Ibeddel Geṭṭal s Mɛemmri di dqiqa tis 32, ibeddel Dris s Ayt Ɛetman di dqiqa tis 41, ibeddel Bumecra s Ben Zayed di dqiqa tis 40, u ibeddel Berkan s Mwaki di dqiqa tis 40. Voilà, donc yexdem, il a opéré quatre changements déjà deg uḥric amenzu i t-yexdem akkagi, donc tura ad nwali deg uḥric wis sin d acu ara d-yilin. Donc, qqimet-d yid-neɣ, en même temps ad d-nawi isallen sya u sya, ma tebɣam ad asen-id-teslem. Tanemmirt-nwen. Uqbel kan ad nkemmel, bɣiɣ ad d-awiɣ awal ɣef lḥala n tegnawt dagini di temdint n Tizi Uzzu. Tewwet-d tesmuncwet cwiya ugeffur, cwiya n lehwa, tewwet-d akkagi ciṭuḥ, mais ur tewwit ara mliḥ. Tebzeg akka lqaɛa, tuqem, mais ulac, c'est pas grand chose. D acu, ad yeww lexrif, ma yella mazal llant kra tneqlin ur yewwan ara, c'est l'occasion ad wwent, bien sûr, ad d-awḍen imahat diɣenni ad nsel i werwaren n lexrif ma ad d-ɛeddin, ẓriɣ ma tessnem iwerwaren n lexrif neɣ xaṭi, iwerwaren n lexrif spécial, di lexrif kan i d-ttɛeddayen, ẓriɣ ma tessnem-ten, ẓriɣ ara tura ma ttɛeddayen di tudrin neɣ xaṭi, dagi temdint ur ten-nettwali ara, c'est vrai, mais anda nniḍen yezmer lḥal ad asen-teslem, qqaren-asen iwerwaren n lexrif, di lexrif kan i d-ttruḥun yifrax-nni d izeggaɣen akkenni, spéciaux, d leɛǧayeb, bien sûr, d aneqqel i ttneqqilen i tama ar tayeḍ, ur neẓri ara ansa ttruḥun, mais d acu nessen-iten i temẓi-nneɣ, nekkni nessen-iten. Donc, voilà, tura akka ciṭuḥ ad yebdu weḥric wis sin, neɣ imahat yebda akkagi tura, ad yebdu weḥric wis sin. Ma yella-d kra, bien sûr, ad t-id-nawi, ad neqqim yid-wen, ad t-id-nawi kul ma yella-d kra. Voilà d acu ara d-iniɣ akka. Qqimet-d ad d-nawi kra isallen sya u sya. Tanemmirt. Bɣiɣ kan ad d-smektiɣ le calendrier électoral n la Fédération Algérienne de Football. Akka d-tettwalim, ass-akini d ass aneggaru bac ad déposin les dossiers de candidature, wid yebɣan ad dirijin la FAF. Donc, ass-akini i d ass aneggaru, ad yili akka tura ɣef 4 n tmeddit, dayen déposin, slafɣen-d yismawen, kra n yismawen, tlata yismawen i d-yeffɣen, normalement. Yella surtout Iɣil Meẓyan, Iɣil Meẓyan, aṭas n wid i s-yefkan azal, nnan-ak amer d lebɣi d netta ara yuɣalen, d un ancien international, iɛedda entraîneur, u diɣen yesɛa un niveau universitaire, donc, normalement, ma yella ttxeyyiren suivant les compétences, yezmer lḥal ad tt-yawi netta. Yella wayeḍ diɣenni, tqeddem-it-id, iqeddem-d s yisem l'Entente n Sṭif, wakini d Saɛdi, wis tlata, mazal ur d-ufiɣ ara isem-is, mais qqaren il y a un troisième candidat diɣenni, mais mazal rien d'officiel, hein. Ass-akini, normalement, donc, le dépôt de dossier de candidature, umbeɛd azekka, d slazekka, la commission-nni de candidature ad tt-étudier les dossiers. Ass n 30 ɣuct akini, donc ad d-ssufɣen la liste les candidats retenus, xaṭer llan wid imahat ils ne seront pas retenus, ma yella complétin le dossier-nsen. Umbeɛd, ad sɛun wid ur qbilen ara, ad sɛun ass n 31 ɣuct akked 3 alamma d 4 septembre, alamma d 4 tmeddit ad déposin les recours-nsen. Umbeɛd les recours ad ḍrun, ad ten-xeẓren ass n 5 d 6 septembre, ad étudien les recours. Le 7 septembre, ad ssufɣen les listes définitives des candidats. Umbeɛd, le 21 septembre, ad d-tili l'assemblée générale élective n la FAF, anda ad d-yeffeɣ la liste, neɣ isem n win i d-ixedmen une liste, axaṭer ad yili un candidat, ad yawi yid-s un bureau fédéral. Donc, voilà d acu ara d-yilin, amek. Donc, ass-akini, akka ciṭuḥ, imahat ad nessiweḍ ad d-nawi ismawen n wid i d-iqeddmen officiellement iman-nsen ɣer la compétition akini, la FAF, wara yeddirijin la FAF, mbeɛd imi i iruḥ Zfizef i démissionnin deg umkan-is. Qqimet-d yid-neɣ. Uɣalent-d snat trebbuyaɛ, la JSK akked l'AS Soliman, uɣalent-d ar weḥric wis sin, aḥric wis sin anda Mass Yusef Buzidi yessekcem-d ma drus rebɛa, acḥal? Rebɛa, xemsa, xemsa yemyuraren i d-yessekcem deg uḥric wis sin. Tamezwarut d Ɛemran, yessekcem-it-id deg umkan n Rejam, Matuti yessekcem-it-id deg umkan n Buɛaliya, Belac yessekcem-it-id deg umkan n Buḥkak, Suyad yessekcem-it-id deg umkan n Ben Dawed. Ur nefhim ara acu ɣef i d-seddan la communication n la JSK, seddan deg Geṭṭal i tama, anwa amkan i d-ikcem, anwi i remplacé, ur neẓra. Geṭṭal normalement yeffeɣ, donc ur neẓra ara acu ɣef. Donc rebɛa yemyuraren i d-ikecmen. Yeffeɣ, donc ur nefhim ara, Suyad ur yeffiɣ ara normalement, donc balak deg Geṭṭal i d-yuɣalen deg umkan n Ben Dawed, neɣ ur nefhim ara, wala ma nefhem amek i teqsiḍt akini, takini, umbeɛd ad nehder fell-as, ad nehder fell-as, ad tt-sxedmeɣ une capture d'écran, umbeɛd ad d-nawi, ad ɣ-d-sfehmen d acu-t akkagi, ur nefhim ara d acu i lmeɛna-s wakini, ur t-nefhim ara. Ur t-nefhim ara. Bon, maɛlic, les erreurs, ça arrive, hein, ça arrive les erreurs, mais bac ad nefhem kan, balak ad d-rectifyin, ur neẓri ara, balak ad d-rectifyin, ttrectifyin, ticki ara yeḍru une erreur, ttrectifyin-tt-id, terbaɛt n la JSK. Surfet-iyi, ma ahat zemreɣ ad d-ssaliɣ l'erreur akini, amek, d acu i lmeɛna-s, anwi d-ikecmen deg umkan n wanwa. Amkan n wanwa, voilà. Surfet-iyi, dqiqa. Voilà. Surfet-iyi, acḥal akkagi wakini, actualité 7. Voilà. Voilà, voilà. Ṣebret-iyi dqiqa kan. Dqiqa. Dqiqa, ad ifru ccɣel-is. Technique, voilà. Umbeɛd, waliwet-d, tinim-d d acu-t waya. Akken s-yenna, surfet-iyi. Voilà. Ha-t-an, ha-t-an ɣur-wen. Ha-t. Walawt amek i d-yeffeɣ, donc Ɛemran deg umkan n Rajab. D'accord. Surfet-iyi ad kkseɣ bureau réunion akini. Ɛemran deg umkan n Rajab, Matuti deg umkan n Buɛaliya, Bellac deg umkan n Buḥkak, umbeɛd Suyad, Geṭṭal, Ben Dawed. C'est pas normal. Deux joueurs dagi, sin yismawen n les joueurs, ur nefhim ara d acu i d lmeɛna-s. Espérons que la communication de la JSK ad t-id-rectifier, ur nefhim ara d acu-t. Voilà, donc, d wikini. Diɣenni, tura akkagi, Geṭṭal deg umkan n Neccaṭ. Geṭṭal deg umkan n Neccaṭ. Surfet-iyi, ad t-id-nrectifier. Ilaq ad t-id-nrectifier. Aywa. Donc, Geṭṭal deg umkan n Neccaṭ. Rectifier-t-id. C'est une bonne chose. Voilà. Donc, Geṭṭal i d-yuɣalen, niqal yeffeɣ, yerra-t-id Bouzidi. Voilà. Donc, amek kan yid-neɣ, ulac fell-as, aql-aɣ yid-wen. Donc, yessekcem-d, voilà. Alors, finalement, rectifié. Donc, rectifié. Voilà. Hatan rectifié. Donc, voilà. Hatan rectifié. Ɛemran deg umkan n Rajab, Matuti deg umkan n Buɛaliya, Bellac deg umkan n Buḥkak, Suyad deg umkan n Ben Dawed, Geṭṭal, niqal yessufeɣ-it, yerra-t-id deg umkan n Neccaṭ. Voilà d acu yexdem Mass Bouzidi. Yerna yessekcem-d diɣenni tura, akkagi, Ɛemric deg umkan n Ayt Ɛetman. Ayt Ɛetman i d-yessekcem, yessufeɣ-it di dqiqa tis 54, Ɛemric deg umkan n Ayt Ɛetman. Voilà d acu ara d-nawi ɣef wayakini. Donc, qqimet-d yid-neɣ, ad d-nkemmel pendant le match-agi. Pour le moment, les buts ulac. Apparemment, mazal. Voilà. Qqimet-d yid-neɣ. Akka d-twalim, ihi, neɣ akka d-twalam, aṭas imyuraren ibeddel Bouzidi, pratiquement ibeddel l'équipe, neɣ kter, yessekcem, yessufeɣ, yessufeɣ, yessekcem. D acu kan, ad d-nini deg uḥric wis sin, deg uḥric wis sin, pratiquement, yessekcem-d Ɛemran deg umkan n Reǧǧam, Matuti deg umkan n Buɛaliya, Bellac deg umkan n Buḥkak, Suyad deg umkan n Ben Dawed, Geṭṭal deg umkan n Neccaṭ, xas akken Suyad deg umkan n Ben Dawed, ur tt-fhimeɣ ara, axaṭer ur yeffiɣ ara, ur yeffiɣ ara Suyad. Ẓriɣ ara amek i tt-id-uran. Lmuhim, di dqiqa tis 54, Ɛemric yekcem-d deg umkan n Ayt Ɛetman, umbeɛd yeffeɣ diɣenni, yekcem-d Nayt Salem deg umkan n Buxencuc. Mazal le score ar tura ur d-yeffiɣ ara ujdid, mazal la JSK terbeḥ sin yiswiyen ɣer yiwen zdat terbaɛt akini, l'AS Suliman. Donc, atentad sin yiswiyen ar yiwen i terbeḥ la JSK. Bien sûr, terbeḥ grâce i le but i d-yewwi Berkan, surfet-iyi dqiqa, ad d-ssaliɣ le résultat, voilà. Voilà, anda yeqqel akkenni, anda yeqqel, anda yeqqel, surfet-iyi, ha? Ẓriɣ anda yeqqel, voilà. Donc, le but i d-yewwi Berkan di dqiqa tis 8, akked Buɛaliya di dqiqa tis 43. Voilà, donc, d acu i nezmer ad t-id-nini, pour le moment, mazal tettkemmil temlilit n la JSK akked l'AS Soliman, première division de Tunis. Donc, quand même, c'est un bon morceau, c'est un bon test, akken qqaren, voilà. Nettkemmil, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ssawaḍ ɣur-wen. Donc, voilà, pour le moment, mazal le score 2 à 1 pour la JSK. Deg uḥric wis sin ur d-yelli ara akka iswi nniḍen, menɣir imezwura i d-wwin deg uḥric amenzu. Voilà. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, le score, Ḥend Ḥemmu, nniɣ-ak sin yiswiyen ɣer yiwen i terbeḥ la JSK. 2 buts à 1. Iswi amezwaru yewwi-t-id Berkan di dqiqa tis 8, ma d Buɛaliya yewwi-d di dqiqa tis 43 i d-yewwi iswi wis sin. Akka Buɛaliya ikonfirmi-d belli la touche-ines daymen tella. C'est le deuxième but i d-yewwi dihina, tikkelt iɛeddan diɣenni yewwi-d yiwen yiswi. Donc Buɛaliya, c'est une valeur sûre pour la JSK. Aql-aɣ nettkemmil, bien sûr, ad neqqim akka yid-wen. Ma yebɣa walbeɛḍ ad d-yessiwel, aql-aɣ dakini, bien sûr, ad as-id-nsel. Asawaḍ ɣur-wen. Voilà. Tanemmirt. Mulac, ad neqqim akka s lmusiqa, u ad netbeɛ alamma tfuk temlilit, alamma tfuk temlilit akini, ad neqqim yid-wen. Tanemmirt. Tettkemmil temlilit, mazal ur d-yeffiɣ ara kra akka d ajdid. Donc, ma yeffeɣ-d kra d ajdid, bien sûr, ad t-id-nawi. Pour le moment, mazal terbeḥ la JSK sin yiswiyen ɣer yiwen. Jusqu'à preuve du contraire, nettraǧu ma yella kra ara d-tawi Zina sɣur Tunes. Ma ad d-yaweḍ kra dihina, ma tewwi-d iswi nniḍen, pour le moment, 2-1, mazal timlilit tettkemmil. Donc, voilà d acu i nezmer ad t-id-nini akka pour le moment. Nettkemmil. Voilà. Mazal tettkemmil temlilit gar la JSK akked l'AS Soulimane, mazal ur tfuk ara, ur tsul ara. Terbeḥ la JSK sin yiswiyen ɣer yiwen, iswiyen i d-yewwi Berkan, Berkan di dqiqa tis 8, sin ɣer-s yewwi-d Buɛaliya di dqiqa tis 41. Tura akka di teswiɛt akini, di dqiqa tis 81, yekcem-d Muxtar deg umkan n Geṭṭal. Ass-akini Geṭṭal ad yeffeɣ, ad yekcem, ad yeffeɣ. Voilà. Donc, atan diɣenni yekcem-d akkagi tura Muxtar, donc, deg umkan n Geṭṭal. Voilà, donc, d acu ara d-nini, il y a des changements i d-yettilin akkagi, c'est normal diɣenni. D acu ara d-nini, c'est un stage, donc, amek i s-qqaren, Buzidi yettessi akk les, amek i s-qqaren, les compartiments, yettessi imyuraren, donc, c'est normal ad yexdem akka, ixeddem akkagi, voilà. Dqiqa tis 81 yekcem-d Muxtar deg umkan n Geṭṭal. Voilà, ad t-id-rnuɣ ɣer dinna bac ad t-id-twalim. Donc, umbeɛd ad nuɣal akkit, ad d-nawi ɣef yimyuraren i yuraren, i d-ikecmen. Llan wid iɣaben, ur ten-id-iconvoquer ara même pas. Donc, pour le moment, voilà les changements i d-yeḍran akkagi. Déjà, i la première mi-temps, llan des changements, hein. Ad d-nini kan, ilaq ad t-id-nessefhem. De la première mi-temps, diɣenni, llan des changements. Voilà. Le score mazal-it 1-0, qrib ad tfak temlilit, donc, match, surfet-iyi kan ad d-ketbeɣ, ad afficher match amical, JSK 2, 1, AS Soulimane. Soulimane. Donc, terbeḥ la JSK sin iswiyen ɣer yiwen. C'est un bon score, la JSK. Akkagi, donc c'est la deuxième victoire-ines. D lɛali, d ayen yessefraḥen, ad yessefraḥen les fans, bien sûr. Les fans sont balak akkagi, voilà. Akkagi, normalement, voilà. Attan point de situation, remplacement en seconde période. Anwa akk i d-ikecmen, wi yeffɣen, tzemrem ad ten-id-twalim. Bac ɛcan ki remarqué, Geṭṭal, yekteb-as-d yiwen dinna sur la page Facebook la JSK, yenna-as Geṭṭal daxel xareǧ. D ṣṣeḥ, yessufeɣ-it, kecm-it, déjà yessufeɣ-it deg uḥric amenzu, yessufeɣ-it deg uḥric amenzu, yekcem-d Mɛemmri di dqiqa tis 32. Umbeɛd yekcem-d deg umkan n Neccaṭ di dqiqa tis 46, yerra-t-id, donc en deuxième mi-temps. Tura yessufeɣ-it, yeskecm-d Muxtar deg umkan-is. Geṭṭal ass-akini yekcem, yetteffeɣ, akka t-id-uddren daxel xareǧ. Voilà. Voilà la première mi-temps dakini akkagi. Tagi d la première mi-temps, ilaq ad as-id-nekteb dinna. Première mi-temps dakini, c'est la première mi-temps dinna. Première mi-temps. Première mi-temps. Voilà. Il faut que ce soit clair. Première mi-temps, ata amek i d-yeḍra. D'ailleurs, le résultat i la première mi-temps i t-nsekrin akkin. Voilà. Matouti, ur d-yekcim ara Matouti. Hein? Matouti ur t-id-yessekcem ara. Ur neẓri acu ɣef ur d-yessekcem ara Matouti. Ad nwali, balak ad t-id-yessekcem tura, dqayeq tineggura. Parce que ur d-yekcim ara Matouti, hein. Fin de la rencontre, donc tfuk temlilit. Tfuk temlilit. Akka, d taggara n temlilit gar la JSK akked terbaɛt akini, truḥ l'image, surfet-iyi dqiqa, ad tt-id-rreɣ. L'image. Surfet-iyi, wa d-nefk un point de situation. Ah, je truḥ l'image akini. Xeddmeɣ akkagi daymen. Nesɛa la caméra diri-tt. Akka tessuli temlilit gar la JSK akked terbaɛt n tmurt n Tunes, l'AS Soliman, timlilit amicale, bien sûr, i d-yellan ass-akini deg usensi La Cigale, dinna i yella unnar anda urarent match amical akkenni, c'est le deuxième match amical i turar la JSK dinna akked temlilit s trebbuyaɛ n Tunes. Donc, terbeḥ sin yiswiyen ɣer yiwen, d iswiyen i d-wwin am nutni, am twansa, donc, wwin-ten-id deg uḥric amenzu, deg uḥric wis sin ur d-yelli ara kra. D ayen i d-yerran lwelha, bon, tamezwarut, la composition, l'équipe i d-ikecmen, ma tebɣam ad as-id-nefk akkagi, d akken Yusef Bouzidi, asleɣmay n la JSK, yesselɛeb un maximum de joueurs, yessekcem-iten, yembaddal, llan wid am Geṭṭal, yessufeɣ-it, umbeɛd iɛawed yerra-t-id, u iɛawed yessufeɣ-it. Ad d-nawi un peu plus de détails dqiqa fell-as. Donc, voilà. Deg uḥric amenzu, akka tettwalim, ikcem-d Raḥmani, Neccaṭ, Geṭṭal, Dris, Suyad, capitaine, Ben Dawed, Buxencuc, Bumecra, Buɛaliya, Berkan akked Reǧǧam. D wigi i d-ikecmen deg uḥric amenzu, d nutni i d-ikecmen les 11 entrants, akken s-qqaren. D acu kan, deg uḥric-agi amenzu, yeffeɣ Geṭṭal di dqiqa tis 32, yekcem-d Mɛemmri, yeffeɣ Dris, yekcem-d Ayt Ɛetman di dqiqa tis 41, yeffeɣ Ben Zayed, Bumecra, yekcem-d Ben Zayed di dqiqa tis 40, yeffeɣ Berkan, yekcem-d Mwaki di dqiqa tis 40. Iswiyen yewwi-ten-id, bien sûr, akka tettwalim, Berkan di dqiqa tis 8 akked Buɛaliya di dqiqa tis 43. D acu kan, la communication n la JSK tesɛa le défaut, ur d-qqar ara l'adversaire i lweqt i d-yewwi iswi-ines. Normalement ad t-id-awin, ulac fell-as, mačči d lɛib, mačči d lɛib, mais c'est de l'information, il faut informer, ad d-inin i lweqt i d-wwin iswi-yakini, bac ad t-iẓer le public, c'est tout, ulac fell-as, d acu yellan lɛib, surtout c'est un match amical, ulac fell-as, ur neẓri ara ma yella l'AS akini, donc Soliman i d-yewwi iswi amezwaru, umbeɛd la JSK tigalizi-d, u tigalizi-d, umbeɛd terbeḥ, neɣ d la JSK i d-yewwin iswi amezwaru, tigalizi-d terbaɛt n l'AS Soliman. Voilà, d acu kan neẓra, donc iswi i d-yewwi Berkan di dqiqa tis 8, ad yili akken d-kecmen kan wwin-d twansa iswi amezwaru, axaṭer juste après xedmen-d 1-1, lmeɛna-s uqbel imahat-nsen i d-wwin iswi-yakini. D ayen imahat yedistabilizen cwiya Buzidi, yetqelleq, axaṭer ibeddel i la défense, ibeddel Geṭṭal, isekcem-d Mɛemmri, ibeddel Dris, isekcem-d Ayt Ɛetman. Voilà, donc dès la première mi-temps, et la deuxième mi-temps, aṭas les changements i yexdem Buzidi, muqel u tesnid acḥal les changements i yexdem la seconde période. Ɛemran isekcem-it-id deg umkan n Reǧǧam, Matuti isekcem-it-id deg umkan n Buɛaliya. Ah, twalam, ttuɣ Matuti finalement yekcem-d, isekcem-it-id deg umkan n Buɛaliya. Bellac ikcem-it-id deg umkan n Buḥkak, Suyad deg umkan n Ben Dawed, Geṭṭal deg umkan n Neccaṭ. Voilà, Neccaṭ, donc Geṭṭal yerra-t-id akkagi di dqiqa tis 46 dinna. Donc, umbeɛd, di dqiqa tis 54 yekcem-d Ɛemric deg umkan n Ayt Ɛetman, di dqiqa tis 63 Ayt Salem yessekcem-it-id deg umkan n Buxencuc, di dqiqa tis 81 yessekcem-d Muxtar deg umkan n Geṭṭal. Voilà, voilà, voilà. Donc, la JSK terbeḥ timlilit-ines, akkagi, deuxième match amical-ines, i tikkelt tis snat. Donc, tura tteddun-d les matchs nniḍen, bien sûr, les matchs amicaux nniḍen, aniwi, atni les matchs amicaux i d-itteddun, tamezwarut, ass n 21 ɣuct akini, lmeɛna-s, gar-aneɣ 4 ayyam, ad telɛeb terbaɛt la JSK akked terbaɛt iwumi qqaren l'AS Ariana. Donc, ad d-ili dima akka di lḥala-yakini ɣef 4 d uzgen, deg unnar, mebla ccek, usensi La Cigale dihina di Tabarka, di tmurt n Tunes. Umbeɛd syenna, xebber déjà la JSK belli ad rzun ɣer Tunes tamaneɣt, la capitale, ad rzun ar dinna, xaṭer tebɛed lǧiha-ina, xaṭer tura akka Tabarka tqerreb-d Lezzayer, tqerreb-d les frontières algériennes ar ṭṭerf, pratiquement attan i ṭṭerf akk-ya. Donc, ad d-rzu ar dinna, sɛan deux matchs déjà programmés, balak ad d-rnun wayeḍ, ɛla ḥsab Buzidi, yezmer lḥal ad s-id-rnun match nniḍen, wis setta, mais sin déjà programmés. Wikini ad ilin qessiḥit, acuɣef? Xaṭer amezwaru ad d-yili ass n 3 septembre contre le club n Bizerte, donc le 3 septembre, deg unnar Chadli Zouiten, grand stade, donc Igaruraren. Umbeɛd ass n 5 septembre, uqbel ad d-uɣalen s yiwen wass, azekka-nni ad d-uɣalen, ad d-rzun, donc uqbel ad d-rzun, ad uraren akked Club Africain. Club Africain yettwassen, c'est vrai, mačči d Club Africain zik, xaṭer tura di Tunes, l'Espérance de Tunis akked l'Étoile du Sahel yettdominin aṭas le championnat n Tunes, mais Club Africain, ça reste akka, d isem akka am JSK i tmurt n Tunes, yettwassen Club Africain, c'est vraiment un club mythique n tmurt n Tunes, yis i d wara turar la JSK, donc c'est deux noms de choc, le choc des civilisations. Le football, hein. Voilà. Donc voilà d acu ara wen-id-iniɣ akkagi, wwiɣ-d kan l'essentiel. Donc akka d-tenniḍ, a Ḥend, c'est une bonne victoire, c'est une bonne victoire, ça rassure. Déjà le fait terbeḥ akkagi, on espère kan imi ara d-taweḍ la compétition diɣenni, ad rebḥen akkagi. Ladɣa dagi Tizi Uzzu, xaṭer iɣeblan akk n la JSK iseggasen-agi iɛeddan, c'est le mauvais démarrage n la compétition. Iḍ ilindi, la catastrophe. Ilindi, ma tecfam, setta temliliyin, texṣer-itent dakini d'affilée, tin ɣer tin, tin ɣer tin, am ihbel les fans, nnan-as d acu-t wayakini. Donc voilà d acu i d-ḥawceɣ ara d-nini ɣef temlilit akini, l'AS Soliman, donc i terbeḥ la JSK sin yiswiyen ɣer yiwen, c'est un bon résultat pour la JSK, d ayen imahat ara irassurin diɣenni imḍebbren techniques akked imḍebbren nniḍen, bien sûr. Le mercato, apparemment yeḥbes, ulac acu i d-iffɣen d ajdid, d acu iqerreb-d, tqerreb-d taggara-ines, ma yella ad d-tawi kra la JSK, ce sera peut-être l'occasion gar-aneɣ kra n wussan ad d-ibin kra, ma yeffeɣ-d kra, bien sûr, ad wen-t-id-nawi, nekkni aql-aɣ nettabaɛ kul ma yella-d kra, ad t-id-nawi, ttawil akkin YouTube, ttawil n TikTok, tura yella uya TikTok, yella Facebook. Nekkni, on préfère YouTube. YouTube, d acu kan, ayen i yi-tɛejbeɣ aṭas i d-ikecmen yid-neɣ, i d-yesɣiman yid-neɣ. Malheureusement, am akken ẓẓay fell-asen, ẓẓay fell-awen, ad d-txedmem cwiya les j'aime. Ma txedmem akkenni afus-nni j'aime, ad s-txedmeḍ kan akka. C'est tout par rapport au travail i d-nxeddem, lexbarat i d-nettawi, c'est ama d lebɣi ad d-tɛiwnem au moins s les j'aime akkenni. Acuɣef? Xaṭer ma txedmem akkenni j'aime, ma ara tpartajim, ça va aider la diffusion n leqdic-nneɣ. Lmeɛna-s, ticki ara d-nawi quelque chose d ajdid, ad ken-in-yaweḍ, ma tabunim dɣa, dès que ad d-yeffeɣ kac ḥaǧa d ajdid, ad ken-in-yaweḍ signal belli yella ujdid. Yella ujdid, yella chaîne flan, surtout ticki d la JSK, ad wen-in-iceyyeɛ un message akkenni, un signal belli yella chaîne flan, il a diffusé, neɣ il va diffuser, neɣ il y a un direct ɣef lḥaǧa-ines. C'est pour ça, d lɛali ad txedmem, ma tebɣam, si vous voulez être informé, hein, j'aime, bac akken pour être informé au bon moment, dès que yeffeɣ-d kra, ad ken-in-yaweḍ belli yella kac ḥaǧa di la chaîne flan, ruḥet ad twalim. Donc d waki kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ, xedmut j'aime, tabunim, partagiwt la vidéo, partagiwt le lien, bien sûr, voilà. Ma d ayen nniḍen, bien sûr, kul yiwen akken yeffeɣ fell-as, bien sûr, on n'oblige personne, d acu wid iwalan belli leqdic-nneɣ il est utile, ça ne vous coûte pas, ad txedmem, twalaɣ prom ɛeddan 100 i d-ikecmen yid-neɣ, ttwaliɣ, jusqu'à présent, il y a 22 j'aime, 22 j'aime. quand même, hein? Surfet-iyi, ttaḍsaɣ, bon, c'est pas, c'est dans l'intérêt, akken qqaren, dans l'intérêt de l'information, nekni ccɣel-nneɣ, ɛla kulli ḥal, nekni wakini d ccɣel-nneɣ, nwulef ad d-nawi lexbarat akken nufa ad t-nexdem, ad t-nessiweḍ. Tanemmirt i wid i ɣ-d-yettenkurajin. Llan wid i d-ttemlileɣ dagi la ville, nhedder, nettqeṣṣir yid-sen, donc ça nous encourage, hein, ça nous rassure belli il y a des gens qui nous respectent, qui apprécient le travail-nneɣ. Tanemmirt-nsen, tanemmirt-nwen, wi kunwi déjà le fait ad teqqimem ad twalim les directs-nneɣ, akk wayen d-nettawi, donc c'est avec plaisir i d-nettɣima. Balak kan ad d-awiɣ kra isallen nniḍen i yeɛnan surtout timeɣriwin d wayen i d-yettilin sya u sya. Tamezwarut, ḥemmleɣ ad t-id-ɛiwdeɣ, ay xaṭer leḥwayeǧ-akini, c'est utile diɣen i wid ad d-yeqqimen yid-neɣ, balak ur slan ara, llant, surfet-iyi, ttilint tmeɣriwin, ça peut être utile i yiwen yebɣa ad iruḥ ad iwali timeɣriwin, ladɣa i tudrin, akka am tmeɣra n tbexsisin ara d-yilin ass n 31 akini, donc ass n 31 n ɣuct akini, di taddart n Lemṣella, i tɣiwant n Ilula Umalu, Ilula Umalu. Ad terzum ar dinna, d tameɣra, ad d-twalim taddart, lɛebad ils accueillent bien les gens dinna, c'est formidable, daɣen ttruḥun di tudrin imxalafen, ttemlilen-d lɣaci, voilà, u diɣen ad d-tɛerḍem tibexsisin, ad d-taɣem, ma tebɣam ad d-taɣem tibexsisin, dinna balak ad tafem un bon prix. U diɣen ad twalim d acu n nnuɛ n tbexsisin yettilin akkit i tmurt-nneɣ, axaṭer ttdukkulent-d akkit ar dinna. Tis snat, ass n 29 ɣuct akini, Rabeḥ Ɛaṣma ad yecnu yiwen, un gala de solidarité di Atlantis Beach Boukhlifa, di Bgayet, anda idrimen ara d-jemɛen i le gala-yakini, ad ten-fken d lemɛawna, ad ten-ifek d Rabeḥ Ɛaṣma ara yecnun, balak ad cnun wiyiḍ yid-s, mi teffeɣ-d l'information fell-as, ad yecnu, donc, idrimen-nni d lemɛawna i wid i tḍur tmes i yeḍran deg unebdu-yakini, di tama n Bgayet, surtout, akked wanda nniḍen. L'essentiel, c'est un gala de solidarité. I waya, ad d-smektiɣ kan, wid, d anaẓur Takfarinas, d ayen i yexdem deg usensi neɣ umi qqaren Atlantique deg Uqbu, wid dinna, netta yecna 3 ayyam dinna bac ad d-yejmeɛ idrimen n lemɛawna i wid i tḍur tmes dinna. C'est de bonnes actions. Dɣa, uqbel kan, imi d-mmektaɣ Aqbu, Aqbu, nutni ttheggin iḍelli tarbaɛt n Uqbu, l'Olympique n Uqbu, terbeḥ tarbaɛt n militaire, l'équipe militaire, deg unnar n Ḥidra, sin yiswiyen ɣer yiwen. Ula d nettat terbeḥ diɣenni ass n 23 ɣuct tarbaɛt n Nehd, c'est des matchs amicaux, hein, sin yiswiyen ɣer yiwen i terbeḥ deg unnar n l'OPOD deg Uqbu. Uqbel aya, terbeḥ tarbaɛt n la JSK, la réserve, yiwen yiswi ɣer ulac, dima dihna deg Uqbu. Donc, ula d tarbaɛt n Uqbu tessefraḥ. Ass-akini di Tifilkut, deg Ililten, ad tkemmel tazrigt tis sebɛa n wussan umezgun Bubakur Maxux di Tifelkut, win yebɣan ad yerzu dihina, ffɣent-d les vidéos, d ayen vraiment yesseɛjaben, wid i iḥeddren dinna, la comédie, les comédiens, vraiment tturaren amezgun akken itlaq. Nwala kra les vidéos akkagi, ɛejbent-aɣ, yeɛjeb-aɣ leqdic i d-yellan dinna. Ad smektiɣ di lfutbol, ad uɣaleɣ ɣer lfutbol, donc la FAF ass-akini, dayen wid yebɣan ad d-ikin les candidatures, ass-akini ɣef 4 ad tili teɣleq la liste, neɣ les listes de dépôt de dossier, ass-akini, nesla kan gar wid ara d-yikin, yella surtout Iɣil Meẓyan, d yiwen umyurar meɛrufen, yexdem la liste ula d netta bac ad d-yiki, bac ad yuɣal président de la FAF, akked yeɛni avec un bureau fédéral, wid ara d-yikin yid-s. Dima di lfutbol diɣenni, donc la Super Coupe d'Afrique ara d-yilin ass n 15 septembre deg unnar ugellid Fahd de l'Arabie Saoudite, di Ṭṭayef, tamdint n Ṭṭayef. Donc dinna ara turar l'USMA akked l'Ahli. Donc la Super Coupe d'Afrique. Ma terbeḥ-d l'USMA, ad d-tawi yid-s 300 000 n ddular, 300 000 n ddular. Ma texṣer, ad d-tawi quand même 200 000 n ddular. C'est des occasions à ne pas manquer. L'USMA terbeḥ, terbeḥ. Terbeḥ, déjà terbeḥ la Coupe d'Afrique, terbeḥ idrimen, ad d-ternu dakini, donc c'est une bonne chose. Ou malgré ça, ilaq normalement la société qui gère l'USMA, ilaq ad tewwet kra ad d-tekkes deg idrimen akini, ad tefk i le CSA. Le CSA d netta i yettfinansin, i yettbeddaden ɣer wayen yeɛnan les autres catégories. Parce que la SSPA, les clubs professionnels, teṭṭef aya le football. Les catégories de football, c'est vrai, qwant les catégories, mais le CSA, d netta i yettaṭṭafen le hand, le judo, la boxe, matala, d wayen nniḍen. Donc, ilaq ad tewwet lǧib, ad tefk cwiya i le CSA. Malheureusement, nekkni, c'est le contraire iḍerrun. Ad d-truḥ une subvention i la wilaya pour le club. Mais c'est destiné, les subventions, normalement, elles sont destinées pour les activités sportives nniḍen. Nekkni, ttawin-tent la SSPA, d nettat i yettawin, déjà uqbel, akka i tḍerru, c'est pas normal, mbeɛd les catégories-nni, wid yebɣan ad yexdem la natation, les champions ara d-yeffɣen i la natation, i tazzla, deg winnat, ulac, ur sɛan walu. C'est pas normal. C'est pas normal. Donc, les SSPA football, ilaq ad d-rebḥent, ad qelbent anda ara d-rebḥent, les subventions ad qqiment deg winnat. Ma d lexlaṣ ara xellṣen le CSA, ad xellṣen par rapport à logo-nni le club, la JSK par exemple, le logo-ines, les couleurs, l'histoire-ines, le patrimoine-ines, xaṭer ixeddem di lfayda n la société-nni. Donc, c'est le minimum à payer. Akken teẓram, yella-d lxilaf di Lmuludya n Lezzayer, ɣef wayakini yella-d lxilaf deg winnat diɣenni, amek s-qqaren, i l'USMA, yeḍra-d wayakini, i le CRB, dayen msefhamen, apparemment, le CSA yettawi lḥeqq-is, akken d-yenna lqanun, point à la ligne. Donc, voilà, d lɛali ad xedmen akka. Ad d-fakeɣ kan peut-être awal ɣef, imi d-nehder ɣef tbexsisin, tibexsisin umbeɛd ttuɣalent d tazart, tazart ad d-tili tmeɣra n tazart, donc, n Bni Maɛuc, di Bgayet, ad d-tili gar 12 arma d 16 Tubeṛ. Markiwet-tt si tura, ad truḥem ad terzum ar din, tazart n Bni Maɛuc, waqila d ayen icebḥen s waṭas, d ayen lɛali. Wwiɣ-d zgelli awal fell-as, nekkni tamurt n Leqbayel zik, zik, asmi telluẓ ddunit, asmi ulac kullec, imezdaɣ tteklen ɣef tazart, tteklen ɣef temẓin, tteklen ɣef yirden, ttaǧǧan-ten akk i twikini deg winnat, deg ikufa, akufi, akufi, voilà, d widak i d les frigidaires n zik, dinna i ttaǧǧan akk lɣella-yakini, plus zzit, zzit jemɛen diɣen i zzit, d waki i ttafen i teswiɛin n ccedda, ladɣa di ccetwa, akken ulac d acu yezmer ad d-yawi menɣir ayakini, d lmal i ttrebbin sya u sya, i s-iɛacen di tmurt n Leqbayel, umbeɛd ttruḥun znuzuyen, bien sûr, znuzuyen zzit, znuzuyen tazart, znuzuyen timẓin i tmura nniḍen, ttruḥun, ttawḍen ar Wehran, ar kul mkan ttawḍen ɣur-s, znuzuyen, ttɛicen s wayakini, ttaɣen-d leḥwayeǧ diɣenni, lɣella syenna ttuɣalen. Donc la fête de la figue ad d-tili di Bni Mɛuc, anda mazal dinna bedden apparemment ɣer tneqlin-nsen. Donc c'est l'occasion ad iruḥ ad d-iwali. Ẓriɣ kan yiwen ubrid, nekkni dakini, tettaweḍ-aɣ-id deg les marchés dakini, ttawin-aɣ-id tazart, ttawin-tt-id i la Syrie. I la Syrie i d-ttawin tazart. C'est vrai, llan Leqbayel-nneɣ dinna, yeɛni, d nutni yewwin nneqla ar dinna, imahat. Ttawin-aɣ-id tazart ar dakini, ɣer les marchés, ttwaliɣ-tt tazart truḥ-d di la Syrie. Eh ben, alors que tura tella tazart, anda tzemreḍ dakini, amer xeddmen tazart, zik xeddmen ṭṭraḥi, ttuqamen, tura yecba-d Rebbi ɣabent akk leḥwayeǧ akini, mi balak i tama n Bni Mɛuc yella lǧiha n Bgayet, imahat llan imekwan anda xeddmen ṭṭraḥi akkagi, donc anda zemren, amek i s-qqaren, la production akini, zemren ad tt-zzenzen ar berra, ad tt-ssiwḍen i tmura. Déjà Leqbayel-nneɣ ur ḥwaǧen ad aɣen leḥwayeǧ am tikini i tmura n berra, di Lkanada, anda bɣun ilin, c'est très important leḥwayeǧ akini. Donc voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ akkagi, ffɣeɣ cwiya le sujet le football, d lɛali ad d-nawi akka de temps à autre ɣef leḥwayeǧ akini. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, taswiɛt ɣef leǧwahi n 9 ad nredifuzi l'émission kan, ḥaca ma yeffeɣ-d kra d ajdid, ma yeffeɣ-d kra d ajdid ad d-nawi en direct, mulac ad nredifuzi kan l'émission akini i d-nexdem akkagi tura. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ad ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.